Biyag ti tao. Manan nga episode ting kay mga ganitangam sakbay na. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kan shoutout matan kani Vicente Likigan from Jaril Likigan, ni Flori Castañeda, kan Ramon Aguilar Garcia dita Isabela. Katitain tengaro dendanggan ti episode 383. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Naipumpunan ni Papam, Yumi iha. Pimanaw matan nagitimay nakipumpon. Manmanula ang tinabati dito kampusan to. Papa, kasano agpaitan? Agmay-may sa akon ta pinanawan nakmatan. Iha, umay kan. Agawid tayon. Ang mga maabutan tayo titudo. Nasipngat titangatang. Yumi friend, agawid tayon. Naidulin ni Papam. Agawid tayo matan. Agur-uray tayo lugan ni Serbe na pagluganan tayo. Wen, iha. Di kagdanag. Tadag lang dito yan ninong mo. Saan ka baybayan? Taday tatin karit iti kumparek nga amam. Aking gaita. Kasladyak pa'y lakabailan nga aklunan ti pupusay ti amak. Ninong Ben. Jak maiwak si iti panunot ko ni Papa. Sana bale. Patsyak ang makailiw-liwag kan tumutlang iha. Kanun gayam. Kinid daw ko kaniliyam agayam mo. Akaduan na kapailaang. Kabayatan nga awan pa'y klasyo. Tapnusan kang ugmay-may sa ditoy. Kat inton enrollment, ag-enroll kanto. Tasyak timang tulong ken ka. Adda na panawan ni Papa abus-busak para iti panagadal ko, Ninong. Nakababain mat kada kayo. Idulin mo tanyaman ang nabati na, ta para iti masakbayam da ita. Basta tulungan ka nga gadal, siyak ti gastos para iti da ita. Ninong. Makitak no kasano ti kinapatag mo iti amam. Kasla prinsesa ti trato na ken ka iti si bibiyag pa lang. Isua di ka mabalin na baybayaan. Ken maysa, imbilin na kakanya. Agyaman Ninong. Naimbag kayo pa'y. Taditak pulos pinanawan. Ngamtay kakabagyan ni Papa. Kaslawan bibiyang dan kanya. Manipod na amwandaan na lugin ti dadumaan negosyo ni Papa. Di mon panunutan idaiha. Tauray di si bibiyag pa'y ni Papam. Madlaw a kwarta na lang ti kayat dagiti kakabagyan nyo ken kuana. Ninong. Iswa di mo namnamaan nga umasidagdagan ka. Itatagmay may sakan. Taamuda ngamin nga awan magimulandaken ka. Papa, kwartayo man. Rumwar kami kadagiti gagayim ko. Siyak ti mang ilibri kadakwada. Ne, katno kahit itad ko lang ti kwarta ken kay di na minsan nga aldaw. Sabali pa iti allowance mo nga intad ni mamam. Nagimot kayo mutan, Papa. Saan man langan? Ni mamalatan ti pagdawatak, ta sigurado adinak payan. Sira iha! Mabit lang! Umay ka nga rotekan kay ti kwarta! Saan? O na yan ni Sierra. Agad adal pa'y lang ngam na ibarakatan. Di nalatultuladan ni Yumi. Nakasingsing pa. Aywan, awagak man gayam di anak ko iti bunyag. Ta kumustag. Nabayagan asana nagparparik na day nga ubing. Pasensya kayo, Ninong. Busy ak ngamin iji pagadalan. Kan exam week me. Iso ajak na sangot nag-text kada kayo. Kat, ada ka di pa'y umda sa kwartam iha? Di kay madanagan, Ninong. Adda pa'y nabati iti intadyo a kwarta. Kat no nabayagan day jay. Ada pa'y nabati aya. O Ninong, sobra-sobra pa'y kit di dayjay Alang arod iha. Awagan naklang nagdamasapol mo, Wan. Di ka agbabain. O Ninong, kat agyaman nakmanan. Ay na, nagsingpot na talaga ni Sir Ben anya.
nagasat day di papam, tadagayam gayem na kaskan kuwa na. Kat isumo tinagbalinan amay kadwa nga amam ita. Wan nga rod, friend. Iso nga igagaad ko ti agadal para kadakwada. Dakkel ti panagdalik ko ken kayo, me. Malaksida na sirib kay ti pagadalan. Nasingpot ka pa eh. Patsik ngagbaligi kay ti amin at rigagay mo, friend. Saan man ama imatangan ni papam, sigurado ang naragsak no anyaman dagiti achievement mo itibiyag. Kumusta kayo matan, Yumi? Liam? Pasensya kayo na, no itatayo lang manin nga kikita. Ado nga min, ti pakakumkumikuma kiti kalabas. Okay kami laang mat ninong. Ayos kami laing, sir. Da kami kiti at agyaman. Tani, inlibre na kami pa eh. Dito pa restaurant ang inginaan. No pa'y naladawan, isilibrar tayo ti panagkasangayo adwa. Diyak lang pagarop ngagpala pa iti petsa ti kasangayo. Ay na, agyaman kami, sir. Di minto pa yan malagip ka ni Yumi tag birthday. Tani, busy kami mat nga minakalayo ni di pagadalan. Wan nga rod ninong, kat agyaman kami tanalagip yu pa'y gayam. Ay, excuse lang, sir, ha, Yumi? Mapanak man bit iji restroom? Sige lang, iho. Aywan, iha. Awatam da ito regalo para ken ka. Katay ito'y may sa para itigayim mo. Ala, ninong, nakababain mat. Hingam agyaman nak Sigurado amaragsakan mat ni Liam iti daytoy. Pakaragsak ba't makita ang nakailiw-liwag kan iti ipupusayan ti amam. Amok ngamin adimat lakayat ni Papa amakita nga agladlading itak, ninong. Papa, anya tararamidin nyo dito ken... Ha? Sino dito kakadwayo a babae? Ha? Ay, Lumar iyo. Ang takamat gayam dito eh. Sige, panahon kayo. Lumar iho! Lumar! Ay, di na ko ning kaskaso ti anak ko. Anya ti kaya tasawin ti nakita kaya restaurant, Papa? Di mo kumaikan iti kay papanantay nakitam iho. Isuksukat siyo ka din ni Mama? Anya ka di manan ti pagrikrik-yaran nyo nga agama. Manmano kayo lang arudan nga agkita dito'y balay. Agrikyar kayo pa'y. Mama? Aywan, Leomar, iho. Itulod mo man pailaang ni Shera iji pagadalan. Agdardaras kanukat. Usarak ngamin tayo may saalugan. Sige, Mama. Happy birthday, Shira, iha! Happy birthday, anak. Agyaman nak, mama. Papa. Oh, papa, ayan ta regalo yung kanya. Ha? Irwar yun nakitak di dua abak si Jelikut ti kutsiyo idi. Diyak lang nagsasao. Tamo ka sorpresa yu day jay kanyak. Bagkat tilinaon day jay. Amo ka bagmikan ni mama day jay. Ne, diyak mo day ta. Ha? Kutigayim ko na jay. Nalipatan na lang ijalugan ko. Anya? No kasta? Sana para kanyak day jay, papa? Pasensyakan, iha. Igatangan kan tulangan iti sa bali. Anya ti kayat asawan day to'y Ben. Sinubliam ka di manan ti sigod abisyom. Ti kinababaerom. Adda babae yu, papa? Anya a babae. Awan babae, Shira. Saan ko matila pang panunutan nyo? Di ka agkam-kam malipin. Idarom ka no kasta ti aramidam. Awan nga ron babae. Adaya. Awan. Makitkita yu ka diti makitkitak, mama. Wan iha. Naglawag ang makitak dito itaylugan ni Papam ang nagsardeng iti batog ti dakkel a balay. Ala, pumanaw tan. Saan tan na bumaba, mama? Saan arumbang ang maamuan ni Papam ti panang surot takan kwa na. Masapul ang maamuan ni Manong dayto eh. Pumanaw tan sakbay amadlaw nata ni Papam. Diyak amo sumarungkar kayo itaan, ninong.
No amok lang, nakapagsagana ako maitipagsasangwan tayo. Awan anyaman na Yumi, iha. Kaya't kala ako mustaan. Kan patawan day di papaminton bigat. Kaya't ko kumaasarong karan titanam na. Iswa dinagas ka. Taamangan kunak no kaya't mo ti sumurot. Sige ninong, sumurutak kada kayo. Mala, urayin kan ijalugan, iha. Nagdakkel meten ti balay apag nanaudam si ka babae. Dito'y kaditi nang ibalayan ni papakan ka. Ha? Diya ka mo ti bagbaga, miss. Adaywam ni papa. No di mo kayat nga ibabain ka. Yumi, ne, ang damat ka ang bisitang. Liam, Gayem mo ka di dayto'y gatel a babae. Bagbagam nga adaywan na ni papak. Excuse me, anya ti bagbagam? pang-asi, miss. Di mi kaya tigulo. Iso ang pumanaw ka kuman. Basta tandaanam timbaga. Naglukon? Asino day jay? Panagkunakit anak ni Ninong Benday Chay. Mairo pang ak namin. Ay na, naglukon? Nagdakasan, ti pa nagkitkita na kan ka? Ngam jay uniform na. Agad adal mo't lang iti universidad nga ayan ta. Madanaganak. Ang mga noan niya ti aramidan na kanyak ijay. Siyak ti makaamukin ka. Nagubing matan tinangisukatan nyo kan ni mama. Dandan ni agkatawunan kami laang, papa. Saan apod nurayta? Di ako maikan iti madi aka ipapanan ti kinasigad mi kiniyumi. Takasla anak kon dayjay. Kamusat yo iti bunyag dayjay. Kastamanan tinaramid mo iti kalabas, Ben. Nagbalin kang ulpod gapo iti babae. Inlawlawag kon ti side ko. Kat adda kada kayo, no diyo kayat ti mamati. Ngam diyo kumagamdan a pagaramidan iti madi ni Yumi. Tano maamuak a pinasakitan nyo, siyak ti makalaban nyo. Isakit yu pa yan day dya babae, papa. Gapo tawan basol na kada kayo. Ti anak ni Ninong Ben ti umasidag kanyak dito ruwar ti pagadalan. Mabit man lang. Tapnam mo, nariribukan ti pamilya mi gapukan ka. Diya ka mo ti bagbagam. Sira, anya ka din dito nga raramidam. Nasayat mo tadakan manong. Tapno may matangam ti panang ibabain ko iti dayto a babae. Agtalnakan. Ala, ingalumugan ni ti kotse. Agawid tan. Ngamjak pa'y napnag manong. Masapo lang madadaal tinagan na iti dayto pagadalan. Lumugan kan no di mo kaya't asyak ti makapungtot kin ka. Ni, ape asyak ti yung tam. Dayta ko mga babae ah. Maysa, bilangan kan. Alaman langan. Di mo't binalagan kan, Shira. Ben, anya ka di dayta? Maysa ka mo dita. Agpadpada kayo asarado ti utak yun doa. Papa. Kinunakmatan asaan ko ang babae ni Yumi. Ngam ipapilit yulat ka. Gusto ko man, papa. Siya kunti makamu kada mamakin, Shira. Saan? Adda pang ibaunakin ka. Diyak ka ba ilang dag-drive ta kaslag kupit ti barohong ko. Kapu iti aramid ti kabsat mo. Sika kumalatan ti mapaniho. Sa dino, papa? Itad ko kain ka ti address. Adda akong dito sahang ti dakkel na balay. Diyak laim pagaro. At dito'y ti pangibaunan ni papakanyak. Nagdurbela ko. Anya ti masapul mo? Diyak ka mo. Nakapayasyak ti binaon ni papamang kumustakin ka. Nagalas sa panunutan san ka di? Kumusta ti babae ni papa? Pati ka di sika. Kat kastamat ti atap mo. Ubing ka pa kan nagpintas ka. At da asawa ta mami. Liklikam kuman ni papa. Awan na relasyon mi kinininong Ben. Dayta lang ang ti maibaga. Sapay lang ko mga rod. Takas tangag paiso. Kamudyanan na.
Aggraduar tamot langan, friend. Anya pa lang tararamidan ta dito ngay. Umunag kan tani, mangrugin ti programa. Awan matlaangan ni Ninong Ben. Iso ngamin ti mangimarcha kanya. Sumarununtun iti uneg no sumangpet. Adda akong diti venue ti graduation. Adda kayat kopen kan. No pudno nga awan relasyon da papaken iti dayja ayumi. Sana mapamapan dito ni papa. Ngam lumakitak ita. Talaga pudno ti atap mi. Ne. Itay pa'y akasla da birbirukan ni Yumi. Ururayin na nga to ni Papa. Ha? Ni Shera. Apay nga umuawag. Hello, Shera? Hello, Manong! Apay agsangsayit ka? Naatake ni Papa. Adda kami tani ti ospital kat delikado ti kasasahad na. Anya? O sige, taumayak ditan. Manong, mabitlaang. Kadwam ka din ni Ninong Ben? Ako, adda kami di ospital ni Papa. Anya, apay ka no. Tangay nalpasan ti graduation. Mapanta ko may di ospital liyam. Ala, kat kumusta ka nun ni Sir Ben? Tsaka mo, Ang mga no, pagsasawanda ka ti pamilya na ichay. makamuditan. Basta mapantay jay. Kuyugan na, friend. Awan pa'y puot na manipod itay bigat. Madanagan ak nga ron, Manong. Ang mga no ilaylayon nanti saan nga agreeing. Omega, tamapantay iti na silet. Sige, Manong. Mabaling ka di apasyaran ni Ninong Ben. Apay nga adda ka ditoy. Bye-bye amno kayat napasyarin ni Papa Shera. Pangaasiyo. Kasla ama ti pangibilbilangak iti amayo. Kandakkel ti utang ko ana imbag anakam kan ko na. Iso apalubusan dak kumaamang sarungkar kan ko na. Ala, umay kan Yumi. Ninong Ben, mangmangagnak ka di. Di mating karim kan ni Papa. Adi nakbaybayan. Asikat yagbalin amay kadwa nga amak. Sipod pimusay ni Papa. Ngamit, panawan nakadimat lang agmaymay sa. Yumi? Naragsaka ko mga turpos. Tanda pang isagutak iti amin na baligi. Ngamkas na'y matinapasamag kan Ninong. Anya pa iti serbi na ito'y diploma no panawan nakmat. Akas iti panang panaw ni Papa kanya. Kasano ako? Ma'am, awan kinapod no ti atapyo kada kami. Tultulungan naklaang ni Ninong. Taing ka rin na itiday di papagayam na. Adi nakbaybayan. Kat bigbigak nga utang ko anay bag anakam day takin ni Ninong. Ala, di mo pa'y panunutan da itabalasang ko. Kasaritam ket di ti asawak, barang mangagna ka, kat sumungbat matan. Agyaman ak, ininutan ti panagimbag mo, Ben. Ni Yumi. Di ugurguraan, Wan. Takasla anak konday jay. Ulilan ademang. Ket awan mang tulong kenkwana. Nusan asyak aninong na. Wan, di mo pa kadanagan da ita. Tamanipod ita. Ipatagmimutan ni Yumi kas kamang ti pamilya tayo. Agyabanak. Dalya. Pasensya ka no pinagpanunutan da ka iti saan anasaya at balasang ko. Lipatin yun day tanana. Basta siya, amala ang ti pangibilbilangak kinininong. Taulila akit nga rudan adamang. Maasya naklakit nga rudan kan ka. No kayat mo,
agnaid kan dito'y balay. Ah? Saan, nana? Adda balay ko. Nairwama kon ngagmay maysa. Kan adda tigayim ko apa saray mangkadkadwa kanyak ijay balay. Ay, di kaya't asawan da ito'y Shera. Apay ngagbakbakwar ka. Pagkawanan da ko, mama. Nga masikugak. Anya? Unay kabutan. Nagngato ti arapa apmi parakan ka. Ngam nagpasikog ka. Sorry talaga, mama. Awanan ti maramidak. Yumi, sabong para ken ka. Ha? Ay ayatan ka, Yumi. Ni, sigurado ka kaditi daytang ibagbagan? Wan, Yumi. Inayat ka iti limit. Jaklay bagbagat ang mabayinak. Leomar, Sapay ko ma. Dadapan na kay karit, Yumi. jakpay ang muti isungbat ko iti dayta. Leomar. Kumusta kayo, Ninong? Nasaya, tenterik nakiya. Naimbag ako. Nasaya at nga rin no kasta, Ninong. Pasensya kayon, manmanuak nga umay dito, Busy ak ngamin iti trabaho. Wen, mawatak na ita. Kat, kumusta kayo niti anak ko? Ni, anyat kayat yung asawan, Ninong? Inaklon mo ka din, ti anak ko? Ha? Agbagay kayo kinilyomar. Isu nga aklon mon iha. Kaya't kalaunay aparaken ko ana. Kinapudno na. Plano mintag kalay sa Ninong. Papa. Anya? Wen, papa. Tulagan tayo ti kasarmi giniumi. Nagsaya at na ding gantay tangay magpagamiho. Sige. Pagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Kat, welcome to our family, Yumi! Agyaman na, Papa. Sana nasaya at ti managatap. Nang rona no awan umdas, apam managnag mo. Alang gagayam di tan nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin. Biyag. Di tao. Hello gagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sakbay ti baro nga episode wano pakasaritaan may sagot adanggan nyo ita. Hello mampay ka ni Marlene Mendros dita Hong Kong, Aida Garcia ka ni Mabel Acorda dita California. Katitayin tayo nga rudan danggan ti episode 382. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Itatadda kayo amin ditoy. Denggan nyo na imbag ti bagak. Saan mas siguro ang may limad kada kayo? Adakkel ti pukaw ko iti krapping. Agulay magkayo! Naskan ang mangkisayak iti tao. Boss, kasan mo nga ti pamilya may? Awan mat sa balya pagsapulan may boss. Ang pagsapulan mo yan? Awanan ti maramidan nyo. Taday ta ti desisyon ko. Ket awan bibiyang ko. No sardino man ti pangalaan nyo iti pakan nyo iti pamilya nyo. Talaga nga awan konsensya na day tado. Puno, nawan konsensya na. Ito. Ang sitaksan. Oh, yaya, nagkapuan nyo. Ape, akas na tila ngayon asimang put. Nasabat ko ni Belen. Kat nakuna na nagkisay manan ni Papam iti tao na.
Ket may sadya asawa ni Belen kadagiti na ikat. Ha? Apay kano, yaya? Ay, jakman amo balasang ko. Ngam amo meten ti amam. No anya ti imbaga na, isulatan ti masurot. Awan bibiyang na nga uray adu ti maapektaran at trabahador na. Ay, yaya. Masyanak mo't kadagiti trabahador ni papa. Ngam awan mo't maaramidak. Ngam, padasat to akasarita ni papa no makaawid. Ay saanon balasang ko. Amangan no si kamot ti pagpupudutan na. Ngam saan arumbang tararamidan na, yaya. Di ka agdanag. Siyak ti makaamukan ni papa. Apay ngayon nagkisay kayo manan iti trabahador. Katamu yung mat nga isulaang tinamnamaan ti pamilyada apagalaan iti kananda, papa. Asino tinangidanon kan kay ti dayta amaya? Saan yun nga amuan, papa? Maasi kayo kumamat kadagiti trabahador. Di nakpakibiyangan. Awan karbangam amang diktar kanyak ta anak ka lang. Ngam, papa. Ala! Pumanaw kan dito sa wanak! Dolor! Dolor! Apay ka di, sir. Malipod ita. Di mon palubusan ni amaya ang makarwar dito balay. Yak kayat ang makipinpinulapol kadagiti mamirmiraot at trabahador. Sir, addan nakum ni Amaya. Balasangen. Saanen nga ubing Kung kontraan na ka din, Dolor, para matlang iti pagsayatan na ti pampanunutak. Katawan karbangam amang sopya ti tanyaman apagayatak. Nawatam! Sir, Ala, pumanaw ka niti sang wanak. Kat laglagi pam timbiling ko kang ka, no di mo kayat ti mataksan. nagadumot to'y impaluto mo, Amaya, balasang ko. Kat man tayo laeng matamangan. Kaya't kung amin nga ituludan nagiti gagayim ko iti away, yaya. Pambarak meten amang kita no kasanumat ti kasasaad dan. Ay nabalasang ko. Amangan numaamuan ni papamday ta panggap mo. Katanya pa'y ti aramiden na. Sapay kaibilbilin na launay kanyak. Nga agtalinaed kalaeng ditoy. Di ka madanagan, yaya. Siyak ti makaamu. Ay nabalasang ko. Siyak ti madanagan iti kasta panggap mo. Amumeten no kasano ti kinauyong ti amam. Saan tamot nga agbayag ija, yaya? Kumusta aglaang matida? Mapantan, kuyugan na. Gundawayan ta ti kaawan ni papa. Ay sus, daytoyon ti bagbagaken ka, Amaya. Di tamot na puutan nun ti oras. Nagragsak mo't nga minakasarsarita dagiti taga-away, yaya. Manmanuda kamot kami na makita, Ma'am Amaya. Aday ta ka manan, Brian. Kunak, awagan naklatan itinagan ko. Kasla kababayin mo't ngamin, Ma'am. Taanak na kayo ni Don Facundo. Kasla di ti aggagayam no kasta ti awag mo kanyak, Brian. Agyaman ak iti panangitulod mo kada kami, Barok, ah? Awan na nyaman na, Nana. Sige nga ron, Amaya. Agpatingga akla dito yan. Katagyaman akmanen. Tanadan kayo ti oras ngayon may nang bisita kada kami. Agyaman akmatkan ka, Brian. Madanagan akmeten balasang ko. Amangan no nakasangpeten ni papam. Kat naamuan na arimwarta. Syaktun ti makaamwamang ipalawag ka ni papayaya. Di kay madanagan. Anya timbilin ko ken kadulor. Don Facundo. Papa, Yan tangay tinubngar mo tibilin ko. Agimpake kan, Dolor. Kat pumanaw kan, itamot lang. Papa, di yu ko mapapanawan ni Yaya Dolor. Agulimag ka! Siyak lang ti masurot iti na iti pagtangan. Pumanaw kan, Dolor. Sir, Naulpit kayo unay, Papa. Ha! Kasta ti maganap tinatangkan ti ulo na. Hala! Agawa am ti pumanaw, Dolor! Yaya, di nagpanawan. Amaya balasang ko.
Awan maramidak no kasta ti pangedeng ni Papam. Agsingsingpet kawan. Basol ko nga minyaya. Nadyak ko man nagpilit na pa ni Jay Away. Saan ko makakasti ti mapasama kita? Ala, di mon pabasulan ti bagim balasang ko. Tadamot basol ko. Agpakada ang arudan, Wan. Dadagsan ti baro kung kuabang panaw kan ka. Ngampatyak nga adan tulatal daw nga agsabat manan ti dalan ta. Amaya balasang ko. Yaya! Amaya, kasta ka kadilatan. Manungal dawan manipod iti pimanaw ni Dolor. At dakalatan diti unag ti silid mo. Bye-bye ang daklatan, Papa. Total, kastoy mo ti kayat yo saan ka di. Rumwar kan diti silid mo. Jack kayat, Papa. Limon urayan na makapungtutak. Rumwar kan tanakasaganan ti makan. Saan na ka mabisin, Papa? Kasano nga ibagam adi ka mabisin? Kat manipod itay bigat, di ka pa'y pulos nakita arimwar. Pangaasiyo. Bye-bye andak kumalatan, Papa. Talaga ka din na di nagdengdenggan? Papa. Kita man talangam. Uray la imreason ti bagim. Umuna ako ni Jibaba, tas sumarunukan. Jak kayat apagurayan nakmanan. Don Facundo, ado ti kasapulan dagiti trabador para iti mulay di probinsya. Sige, ibagam, noanya dagiti masabol yo. Tay pasikaso kadagos. Kat mabalin mo ti pumanaw. Ah, dahi titilistahan dagiti kasapulan Don Facundo. Yag mo. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Don Facundo, adda ka din na amaya? Kahit kula kumakong style. Apay kumakong style tayo anak ko. Kat awan mo't ti sakit na. Anya ti karbagam, ha? Ah, nabayag namin asa na si Marong Karidya away, sir. Kat kasgayim na. Kahit ko kumaamaamuan ti kasasad na, sir. Adda ka di pa naggustom iti anak ko, si kaalalaki. Ni, awan, sir. Nasingid kami lang agayam. Siguraduam lang, ha? Tano adda jak magustuhan amamuak, ha? Di mon gandatan tagpakita pa'y kanya. Ni Brian ka di jay kinasarita yu itay, Papa. Wan, adalay may na imbaga. Ngam pinapalaw ko matladagos, tanagang dod. Agat lingat. Nasakit ti ulo ka makasay o pitipay o laya mamirmiraw. Apay aditak inayaban. Tapno nakasaritak kumamot ni Brian. Di mat ko na adi ka makisinsininged katagi jay amamirmiraot. Nasaya at agayim da Brian, Papa. Anya launay ti panggurguraan nyo kadakwada aya. Awan mo't basol da kada kayo. Di mon damagan, non niya ti makagapo. Basta daiwam da kita trabador. No di mo kaya ta makapungtutakan ka. Nasaya at datat tao kunakmat. Naimbag ti pa nagpuspuso da. Isakit mo ka di da kita amamirmiraot. Nasken lang, Papa. Ngamin, iso dati makagapo no ape adakkel ti mapaspastra kanyo iti negosyo yu. Iso asaan kumakas ta ti trato yu kadakwada. Heh, mabaybayadan mo't amin agaraw da. Masyanak kadakwada, Papa. Tagibasitan nyo launay ti kinatao da. Jakon kabailan tagtalinaad pa diti mansyon. Kasla aklabalod iti pampamayan ni Papa. Limitado ti kargaraw ko dito eh. Kanjak magustuhan ter aramidan na kadagiti trabahador na. Uraya ka pumanaw ni Papa. Sakon tugon dawayan ti rumwar. Diyos ko, tarabayan na kumay ti dayto ya panggap ko. Si kanti makaamukan mang salaknib kanyak. Nagadumanin tinagaang abulbulong dito'y paraangan. Inaldaw matan nga addadag iti agtinag.
Yaya Dolor! Sino ti... Ha? Amaya? Yaya! Amaya, balasan ko. Apay nga da ka dito, uy. Amo ka din ni Papam tiyo umay mo dito, uy. Saan, Yaya? Naglibasak. Anya, ay sus, madaksan ka iti amam po iti inaramid mo. Apay apimanaw ka. Jakon kaya tag na di dya mansyon, Yaya. Saan na ka naragsak, Ijay? Nagmayat gayam tag na di ti probinsya, Yaya. Naulimag kan presko ti pulo iti angin. Ngam, apay nga awan nagiti anak mo. Sa dino ti ayanda. Ay, at dadaamin ijay syudad, balasang ko. Di da kaya ti agtali na dito'y probinsya. Gapu iti kinarigat ti panagbiag. No kasta. Agmay-maysa kayo dito eh. Wen, balasang ko. Nairwa makmutan. Saan na bale? Tamanipo dita. Saan kan nga agmay-maysa, Yaya? Tadituyak mo't nga agnaed. No, kaya't yung ang agnaedak ditoy. Ay, wen abalasang ko. Welcome ka dito'y. Maano samlakit di ti kinarigat ti biag dito'y. Kay kayat kon ti agrigat, Yaya. Ngam ti aglaplapo sana nak nga agpaiso. Ngam kaslaak mo't balod iti bukod ko abalay. Ti pagamkaklaeng ni Papam. Amangan numatuntun na ka dito'y. Di ka agdanag, Yaya. Di nak tumasurutan ditoy. Aging ka dita. Aon pa'y damagyo, no ayan ni Amaya. Pasensya ka yan dun, Facundo. Yung aon pa ya talaga. Oh, talaga subsubukan na kaya babae. Yung para makita. Ha, agsublin tumot lang day dyan numarik na ng tirigat na. Nang runa ita, ta impahold ko amin ang bank account na. Don Facundo? Sige, agsubli ka na jaway. Ipayab kan tumanan no da ka sa pulaken ka. Wen, Don Facundo? Aglinong kapay balasang ko, tanay, nangaton ti darang ti inid. Kuna mga min nagbatikan, tanawat-iwat ti pagnaunta. Nagmayat tupay dito, Yaya. Nagmayat tiriknak. Kaslaak nakabulos nga niya. Ay, kumusta nga tan ni Papam? Sigurado nga agdanda na ganday jay. Ay na, jak pala kaya tapanunutan ti maipapan ka ni Papa, Yaya. Adan tumutla ang aldaw nga agpakita akin kwa na ngam saan pa'y nga ita. Aywan, awan ka di plano dagiti anak yo as sumarungkar dito, Yaya? Sigun kadakwada, di dan agsubli dito'y, aging gaasaan adumuras ti panagbiagda. Anya? Ay, no kayat yo, Yaya. Ag-business tayo. Ure basit la business. Tadapay mo't na batbati akwartak. Isun ati pagpuunan tayo. Ay nakababain mo't abalasang ko. Kan maysa, awan amok iti kakasta. Tawan padas ko iti business. Siyak ti makaamu, Yaya. Ha? Ay, alakot. Makaamu ka nga ron, balasang ko. Don Facundo, dakkelan ti imrisan ti bagiyo. Mangan kayo kuma, ken tumarin nyo dagiti agas ngin reseta ti doktoryo. Awan kalas ko mangan. Makatawan ng tinapalabas, manipod pimanaw tanak ko. Ngamawan sa talagang ti plano na gagawin. Di kagdanag, Don Facundo. Aramidak ti amin nakabailak. Tapno masarakak ni Amaya. Agyamanak. Tadi kayo mamang tultulong kaniyak, Brian. No pa'y naglablabas sa kada kayo, iti. Aging gadi agsubli ni Amaya, iti sidong nyo, sir. Di da kayo tubaybayan. Yaya, Dolor. Manon a Domingo tauyak yo. Namdi mo't laging bagan. Nasaysaya at siguro no ija ospital ti papanan tayo.
Tapno mataming da kayo ana imbagi jay. Ay, awan kwarta ang maaramat. Balasang ko. Diyo pa kadanagan ti magastos. Taurekas kasano. Adala tamat iduldulin ko akwartak. Isun ati busbusan tayo, yaya. Di mon gargarawan ti kwartam. Tamarik na ngagkapsutak matan balasang ko. Umdas tumot daytan abusbusam. Noan niya man ti mapasama kanya. Di kay kumamatag sa iti kasta, yaya. Kidawakan ka. Ano bilang tada mapasama kanya. Agsubli ka iti puder ti amam. Kas may sana ganak. Narigat para kada kami. Nga awan iti den nami dagiti anak mi. Iti mabayag apanawan. Yaya, Dolor. Iso nga rod anas ka nga agpaimbag ka tapagawidan tandag iti anak mo. Sa paikuma. Tamauray ko pa'y ida. Amaya. Nanang, adda kamin. Apay akas tamot ng tilangayo. Nagkutong kayon. Di min pagarom. Nga tagay mo natag sinasakit yun, nanang. Marikatan nga agsaon ni nanang yo. Tasigon iti doktor, nabaybayan na ti sakit na. Sino ka? Ay, siyak ti kadkadwa ni nanang yo iji balay na. Anya? Trixie. Eric. Anak ko. Agyaman na. Tasimangpot kayon. Kailiw kayon. Naragsak akon. Amang ipulang itibulod ko, abiyang. Saan? Di da kumamat panawan, nana. Saan pa? Amaya. Taybilin ko kan ka. Jakon kabalan. Di na kami ko mapanawan. Nana! Ito tawanin ni nanang. Awan mo't siguro ti makagapo. Tapno agnaid ka pa dito amaya. Mabalin mo ti pumanaw. Di mo pa kadanagan ti basit ang negosyo ang napanawan ni nanang. Tada kami ti makamo. Tasaan kami nga agsubli iya syuddan. Kan agyaman kami. Tauray kas kasano. Adda ka anang kadkadwa kininanang idi si bibiyang pay. Agyaman nakmat kada kayo. Katsapay la ko ma. Tamapadur aso ti negosyo na panawan ni nanang yo. Awatan nyo da ito eh. Naimbagla pang nayon nyo iti pangrugyan nyo. Ne, apidit ang kwarta. Itad ko kada kayo. Tulong ko dayta. Katsapay la ko ma. Tagkikita tayong tupay. Amaya, agyaman nagtandakan. Brian, apay nga da ka diti mansyon. Apay asikatin ang ilo ka titi gate. Sumrag ka kumapay. Ay na, sigurado maragsakan ni papam numakita na ka. Brian, mga nukaguran nakpay ni Papa, gapo iti naramid ko. Kaya't ko la kumakumustaan. Umay ka, Amaya. Adda ni papam iti silid na. Apay akas la nagdakkel ti nagbaliwan ti mansyon. Nagadumutin ti tattao a makitak dito aglawlaw. Idin to tawa na pulos makastrak dito idi. Wen, ado talagang tinagbaliw dito eh. Umay ka. Tapno maamuan ti kahit ko asawan. Papa, Amaya, si kakadin kagpaisuday ta. nagkutong kayo matan. Apay abinaybayan nyo ti bagiyo. Gapuday to'y tinalaos o panang pampanunot ko ka. Papa, Nakaamiris akon, iha. Itata nagsubligan.
Sulnitak ti amin alang kurangak ka. Pakawalan na kamaya, anak ko. Jak ni namnama akas ti masang putak ita, papa. Pagkawanandak ko mamat iti inaramid ko. Ado, tinamiris ko kabayatan, tikawan mo. Kat ingkarek iti bakit, gagpalbaliwakon. Agyaman ako unay, kanag iti trabador tayo, iha. Tadlinak pulos binaybayan. Kat marignak, ti panangipatag na kanyak. No pa'y nagdakasak kanakwana, iti kalabas. Kat ni Brian, iso tidakkel akatulungak. Papa, Ti amok, nasaya at tinaramid ko. Ti panagibales ko, gapo iti napasarak iti kalabas. ha? Ti panangululpit na kanyak iti mamirmira utak pailaeng. Inulpitan na nagitibak ng amok. Iso nga di bimak nangak. Inaramid ko man, tikas itinaramid na kanyak. Ngamasan gayam arumbang tikas niya. Agyaman akta na kamiris kayon, papa. Kat agpaimbag kayo nga ruten, tada akon. Saan kayo napanawan? Nagyaman ako, iha. Kat itatadakan, sigurado apumigsak manen. Agpaisaganak iti ado at raon. Tagsasango tayo, kadag iti trabahador amangan. Rambakan tayo, ti panagsublimon dito'y mansyon. Anak ko. Pinaragsak na kiti kastaunay, amaya. Kunak no saan na ka maikarigan ka, tanakurapayak ket nga ron. Sana day tati pagibasara kiti panagayat ko, Brian. Nasingpot ka. Kat day tati nangayatak unay kan ka. Ayayatan ka, amaya. Ay ayatin ka mat, Brian. Ngam, kasanon ni papam, sigurado adina kaya taparagan ka. Anya adak kayat. Kayat kalaunay aparay tanak ko, Brian. Agpaiso, papa. Wan! Napaneknekak ti ginasingpet ni Brian Abaro. Ado ti sakripisyo na anangas asikaso kanya kiti masakitak. Iso asige, tulagan tayon ti kalay sayo. Agyamanak, papa. Ket Brian, di mon panunuten ti magastos. Tasyak ti makaamoy ti amin. Nakababain mat dun fakundo. Papa, kunam mo ting kanyak, Brian. Basta siyak ti makaamoy ti amin na magastos. Agyaman kami, papa. Agyaman kami unay, papa. Awan na saya at ngait den ti panagibalas. Ket no naparaburan kay ti kinabak nang, di mo tagibasiten dagiti awanan. Tulungam kit di ida, tapno agnanayon ka ama bindisyonan. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti Tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, ni Apo Diyos ti mang tarabay, kan mang bindisyon, iti tunggal maysa. Biyag. Ti Tao.
Hello gagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello mampay kanin nati Agustin Maricel Daligis, Roselia, Jasmine Rivera, Susan Ronquillo, Wilfredo Dinong, Oliver Gutierrez, ken Imelda Velasquez. Ken shout out kada kayo amin, ngagbuybuya, ken nagdangdangag itagon daway. Kaya titantay nga ruden danggan ti episode 381. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Naimbag mo ta nagawid kan Lili. Umasidag ka mang kanyak. Diyak kaya ti mabaw, tatang. Talaga natangkan ti ulom. Tatang. Anya ti inaramid mo iya pagadalan, ha? Mangibabayin ka talaga. Anyat mapaspasamak dito eh. Mapan ka kaloy iya pagadalan itong bigat. Nasalaw ko ni Ma'am Olivia iya dalan ni tay. Adda ka no pagsasaritaan nyo. Ang mga nodamanan kalukwan nga naramid mo, Lili. Talaga ulwul day tang anak mo. Sakit ti ulo la ka na yun ti ipapay na. Di ka man matagsawi ti kasta. Tauray si kakat sakit ti ulo matla ti papay mo kanyak, guryo. Saan man mat atila pangiturturo nga mi ti saritaan, Petra. Basta si ti mapaninton bigat. Kababain ti sumango ka dagiti maestra. Wen, di ka madanagan. Siyak ti makam mo. Siyak mata ka na yun. At daya uray na minsan na nakimiting kay di pagadalan. Agpudno ka man kanyak, Lili. Anya man ang ti kalukwan ngay naramid mo. Ape-apapaya banda kami man na ni di pagadalan yo. Nanang, ibagam ahatap na amok. Ikwa, adda tinakaw ko ijay school canteen amakan, nanang. Aniya, unay kamatan. Sana ya kanayo na palagipan ka. Adakas tagtakaw. Uray mamirmiraot tayo laang saan tayong agtakaw tamadi. Sorry, nanang. Naibos nga min titangdan ko ang naglaba. Awan mo't nga min ititad yung nga allowance ko. Nukas di nga agmerienda dagiti kay eskwelaak. Syaklaang tawan merienda na. Ha? Sorry no inaramid ko tikas jay, nanang. Mabisbisinak ngamin na talaga. Sa dino tinagkapwaman ako. Ay, ije pagadalan nanang. Apay, nagmeeting kayo manan aya. Kaano laang idinaudi ang nagmeeting kayo? Pinayabandak tadamanan kalukwan ngay narami dya po kuyo. Anya, Nagtakaw dya po kuyo ije school kantinda. anya. Apay, di yu inikan iti pagmerienda na aya. Ay, uray kayat ko nga ikan. Awan mo tapulos kwartami. Nailumlum kamin iti utang. May sala ti anak yo. Ngam di yu pa'y mat maitid dagiti kasapulan na. Bagbagaam ngamin di asawam ta isardeng nantipisyo na. At day gatang na iti ngam awan ipabalon na iti anak na iti pagadalan. Awan bibiyang ni Goryo iti panagadal ti anak mi, nanang. Kasano nga dayta. Iso ang mapilitan nga agtakaw di anak yu tadi yu mat maitid dagiti kasapulan na. Agtinulong kayo nga agasawa para iti masapsapul ti anak yu. Nakailad ka itay pimanawak. Itata nakaawid ako, nakailad ka latta. Di ka man naariwawa, Petra. Tamadama ti panaginanak. Tanya ko mati pakabanugam. Kawam matan ti garden nga si kaswam. Kandi mo mat kaya ti makipurdiya. Di mo pa'y mapanunot mo ti anak mo. Iso amaramid ng tagtakaw, ta di mo mat ipay ti kasapulan na. No, sino mo ti malalaan dahit ang anak mo, ha? Nabisyo ak. Ngam sa anak nagtatakaw? Siga, ang mga nagtatakaw ka, idi ubing ka. Saan mata? Gapoy ti aramid mo. Iso akas jay ti anak ta. Apa sakti pa basulam? Kat jak mo't insuro agtakaw di anak ta. Di mo pa'y ngamin maikan iti kwartana. At da pagbisyom, ngam awan maitad mo iti anak ta. Nagturpos ni Lili iti elementarya. Ibagam da saan nga agtuloy iti high school. Awan mo lang kwarta nga ramaten na. Makipurdi agad di, tapno makatulong mo. Awan mo't nila kay mo, Petra. Graduation ti anak yo. Ngam saan nga imay? Di na kaya ti umay nanang. Kababain ka no. Anya ko matipagbainan na.
Di na kayat amakita ti panagturpos ti anak na. Sapay adda medal ni Lili. Diyak amuay ti dayja tao nanang. Ay, anyan. Sapay ag high schoolen ti apo ko. Saan ka nun nga agtuloy iti high school ni Lily? Kasta manon ti imbaga di irresponsable nga asawam. Wan nga ron Awan ka no kwarta nga aramaton ng agiskwela. Ay, unay meten ti kasta pa nagpampanunot ti asawa manak ko. Agpada kayo asaan ang nakaturpos iti panagadal na. Amuyo ti rigat ti awan natalgad at trabaho na. Sa ita, di yu pagadalan ti anak yaw. Jay manugang yu Isutin nang ibagay iti dayta nanang. Kumusta kayo, nanang? Pasensya kayo no italaasin na rungkaran kayo. Nagrigat ba't ni aglangan iti pagtrab-trabahwak? Ay katwan anak ko. Kasta talaga ti trabaho. Nagturpos gaya mo ni kaanakan Lili iti elementary Wen, ngam saan ka nun nga agtuloy iti high school. Awan ka no kwarta da manong mo. Na, agmay-may sala ni Lili nga anak da. Ngam di da pa'y mapagadal. Kasano kat kurang da iti diskarte. Iso ang mailumlum da iti utang. Nailumlum da lang aruden iti utang. Nabisyo pa'y ni Goryo. Kasaritak tuman ni Manang Petra. Wen, tulungam ti kaanak ka manak ko. Naimbagkan ka tadda natalgad at trabaho. Amok akabailam at tulungan ti kaanakam. Api apagsardengan yung agiskwela ni Lili, Manang. Kat amuyo lang arudan ti kinarigat ti panagbiag. Amuyo ti rigat ti awan adal na. Nang runa no awan daga ang masukay. Kastamat nga minti ko na ni manong mo. No diyo kayat apagadalan ni Lili. Siyak laangan ti mang paadal kan kwa na. Ikuyog ko iyay syudad. Apay ngay manugot kay ti kabsat mo mapasama. Adda na talga na trabaho ti kabsat ko, lakay. Mapagadal na ti anak ta. Anya nga minday ta nga adal-adal aya. Agbyag tayo latamot nga ora awan adal tayo. Apay, adaya ipatawid mo asa ni Kuwait anak ta. Awan mo't. Wen, agbyag tayo. Ngamparikot tayo mo ti kwarta. Nagadulakid din ayat amuyong agkabsat. Ni Silvia tinagboluntaryo, lakay. Pagyamanan takit ti tasaan tan nga gastos iti panagadal ti anak ta. Isun ti makam mo iti amin. Intun kuan, isitirnan to. Amamok ti kabsat kuguryo. Di na ugali ti mangisidir kadagita na itulong na. Kasanungay no may barkada mo ti anak ta. Istrikto ni Silvia. Siguradong agbutang ni Lili kan kwa na. Adda kada kayo nga ruday ta. Awanan bibiyang ko dita. Total, nagdesisyon ka siksika. Di ka pa'y nagdamag mo ti ay muna kanya. Awanan na. No di kabsat mo ti mang padal iti anak ta. Isunto ti mairanod iti sweldo ni Lili. Anya? Agpakalaing ka ngaming agdisdesisyon, Petra. Amok, adda plano di kabsat mo. Iso akayat na apagadalan ni Lili. Ikuyog mo nga rodan ni Lili ijay syudad inton Domingo, anak ko. Wana nang, nakasarita ko ni Manang Petra. Naimbag man taim anugot. Kayat na, nimo lang amin lakay na kati pampanunutan na. Madlaw akabutang na ni Bayaw. Wan takabilan mo ngamin ni Goryo no adda saan da pagkinaawatan. Amumut da di abayaw mo, bayolente. No api ngamin nga imanugot kayo ang nagkalaysada idi. Ay na anak ko, ditan pagsaritaan ti may papan iti da itabanag. Kanalpasan, saan tayon ang maisubli tinapalapas? Lili, agsingsingpot ka di syudad No, de baga ni antim dumngag ka. Tamo ka di na kanto baybay anday jay. Wala nang. Alam na ito'y kakaiso na kwartak tap na dagasto sa medjay. Agyaman nak nanang. Ni tatangay. Ay, jak amo no napanan namanan. Sana bale, tamo nang agbiyahe kayo ita. Ngam inrana na pailaang matirimwar. Madlaw adi na kayat ti ipapanaw ko nanang. Di mo latay kaskasun. Panunutom kiti ti masakbayam anak ko.
No makaadal ka, adun to ti trabaho a master cam. Agpakadak nga rudan. Ururayin na kun ni Auntie Sylvia ijerwar. Sige, aganad kawan. Ilutuan kan ilabaam ni Auntie Muan. Agsingsingput ka kanayo nanak ko. Ne, apay ngagtugtugaw ka laang di talili. Ada ka di paramid mo, Auntie. Jay lut-lutwam nga inapoy ijay kusina. Naksatan. Ay, ala, wan ngagpaiso. Idapak nga rod bit, Auntie. Nalpasan, inidepon. Ay, Inton sumarunong agluto ka, bantayam ngamin. Sayang tibagas nukas na laang. wan Auntie. Pasensya ka yun. Ay, wan gayam, mangruging ti enrollment inton Lunes. Si kanto laangan ti mapan ag-enroll. Kabailam day tatadakil kan. Wan Auntie. Nagkunakan ka ngagpakarabi ka, Lily. Aday naramid medyo pagadalan, Auntie. Apaya di mo replyan dagiti text ko kan ka. Agraman awag ko di mo sungbatan. Nakasilent namin ti cellphone ko, Auntie. Kan may sa awan load ko. Inton sumaruno, ipakaamom anasapsapat tapno amok. Di nakpagdandanagan. Pasensya kayo no pinagdanag kayo, Auntie. Laglagi pom adito'y balay ko ti ayan mo. No adadakas ang mapasamakan ka di tarwar. Siyak ti pabasulan dagiti dadakkel mo. Saan na maulit, Auntie? Agpakada ako no sumaruno. Tapno saan kayo nga agdandanag? Alang, agpulis kan tamangan kan. Nanganak itayan, tamabisinak. Imbatyan ka iti si daam. Pagawid mo janak mo, Petra. Apay apagawid katagad adal nga rod. Oo, no makaadal. Asino titulungan na? Siyempre, ni Auntie na. Taiso timong papaadal kang kuwana. Awalan, di natanpagan ano janak ta. Tana brainwashing. Day kabsat mo tayong tiriknanan. Kat isuntulang ang titulungan na. No addan trabaho na. Ay, di ka man nagpanunot iti negatibo, Goryo. Di ka katagyaman tadamang tulong iti anak ta. Di ka mga rod agagawa tapno mapagadal ta kuma. Ape, akong kontra na, Petra. Gapo tabalin suwak ti panunot mo. Anya? Anay ko, anday ka kamanan! Agkabil kamanan! Gan! Lumaban ka, ha? Agsinatan! Tanagalas ta aramid mo! Panawon kan! Yes, tagayam, ha? Hurayin nak dita. Taala, tibatang ko! Ay sus, delikado man da ito yan. Tumaraya kun! Nagapa kami kaniguryo nanang. Kamkamatan na kiti patadam. Anya, ay unay mo tikas tang aramid ti asawa mon. Anya man tinagapaan yun, aya. Di pa nagbisbisyo na. Amo na nailumlum kami iti utang. Tanamin ano na bankrupt kami iti garden mi. Ngamday jay pa'y labisyo na matininto na rin na. Ay, kano nga tangag nakam di asawam. Imbes at ti anak yo ti panunutan na. Saan tajay matbisyo na ti ununaan na. Petra, ingka kitaan di balayaw. Apay nanang. Naggapo dito'y balay di kasinsin mo. Maururam ka no di balayaw. Anya? Awa na nanang. Nauraman ti balay mi. Ay, apay nga taaya. Apay anauram. Ni Goryo tigapuanan ti amin. Da nakakita ka ni Goryo. Inuram na ti balay mi. Anya, ay una yun. Talagang awan manak nakam di asawam. Apay nga ingay naramid na ti kasta. Sinaakon na dya Goryo nanang. Kat ayan na kano ita. Napansiguro man na itayan ti kabsat na. Mapagbagtitsan na dya tao. Adda ka di extra akwarta, Silvia, anak ko. An-anwa niyo ti kwarta nanang? Pabuludan man ni manang mo. Awan apulos kwarta na. Nairaman ang nauram ti kakaisun a kwarta nga iduldulin na. Idi nauram ti balayda. Apay anauram ti balay da nanang? Ay na, inuram ni Guryo.
Inuram na sa Pimanaw. Anya? Apay nga inaramid na ti kasta. Ay nanusyak ni Manang Petra. Nasaysaya at no isina kung dadya tao. Awan ti serbi na nga agdenden nada, takasta mo ilang karamid na. No di na pala sinaan, amangan no adadakas ang mapasamakan kwa na. Kastamot lati bagbagak iti kabsat mo, anak ko. Sige na nang, mangipaw itak iti kwarta. Ngam ibagayo kinimanang timbagak kada kayo. Saan ko mga agpakamartir iti kas na ang klase ti lalaki? Manu atawan ang nagtuok iti danana. Ngam aging gaita, awan apulos nagbaliwan na. Wan nga rod anak ko. Awan mo't ngamin ni manang mo dito ibalay. Takasaritam ko ma. Basta ibagayo timbagak kada kayo nanang. Wan anak, ibagak to no sumangpot. Nangag mo ti inyawag ni Lolam kanya, jay inaramid ti amam. Wen, auntie. No apay mo't nga inaramid ni tatang tikas jay, Agbagtit siguron di amam. Iso asika, saya atom ti panagadal mo. Tapno makaturpos ka. Wen, auntie. Saan abarkada wen no bisyo ti into naram, nawatam. Wen, auntie. Denggam kan aramidam dagiti bagbagakan ka. Tapno saan ka ang maitulad ka dagiti dadakkel mo. Labaam tuman ti uniform ko inton madamdama lili. Wen, auntie. Igalgal mo ana imbaga ha. Ay wen, adda seminar mi iti talong aldaw. Si kalaang ti mabati dito'y balay. Kita ama, sana kumkumpur mi ti papapanam no awanak. Numalpas ti klasem, diretso awed. Wen, auntie. Adto ti allowance mo. Ni, adapay mo't jay interview din na panalawas, auntie. Alaam kit din, tani talong aldaw ti kaawan ko. Agyamanak nga rod, auntie. Kumusta nga tamot ni Guryo ita? Sa dino nga tatiayan nanak ko. Ay, ada ka no karo ba nakakita kan ko na iji sentro, nanang. Agtrab-trabaho ka no mati iji kalsada. Naimbag man ta napanunot ng ti agtrabaho. Wan nga rod, Amangan no nakaamires kat nagbalbali umutun. Mabain la siguro nga agawid dito'y lugar tayo. Gapo iti inaramid na ide. Naimbag nga oras mo, Petra, bakit? Guryo. Isyak nga ron. Mabalin ti umay. Ay, ala, sumrek ka. Pasensyakan. No'y tala nga nagpakita. Kasta unay nga mintibain ko. Kapoy tinaramid ko iti kalabas. Sapay la ko ma. Tama pa kawanak. No apay mat ngamin nga inaramid mo ti kasjay, Talaga kayat ka asidiran iti kasjay nga inaramid mo, Guryo. Awanan ti balay tayo. Tainuram mo matan. Sorry, bakit? Nakulaapan lang amin ti panunot ko iti. Nagbabawyak na diyang inaramid ko. Pimanaw ka kaslasok, kalpasan da diyang inaramid mo. Binanawam dagiti utang ta. Kakaasya ka masingsingir. Katawan mo nga ro pagbayad ko. Kinapudno na. Kabayatan ti kaawan ko. Nagtrabaho ak. Ora niya klase ti trabaho. Sinarek ko. Basta legal at trabaho. Kat nakaurnungak. Nusan pa nabayadan ti utang ta. Siya akong timang bayad. Ay nasaya at tataddan kwartam. Ay talaga ajak nabayadan dagijay. Nabayagan nga utang ta dagijay. Naimbag ko nama. Tasandak nga indarom dagiti nakautangan ta. Sige. Tabayada kami ng dagijay, bakit? Aywan. Kumusta mo tinti anak ta? Katadapay la yung syudad, Umadanin ti pa nagturpos na. No kasta? Talaga pinagadal na antina? Uwan, Kanayon ka na sermonan ni Antina. Takas jay kat nga rod ti kina-istrikto jay kabsat ko. Ngam at least, naanusan na lata. Kat ita, agturpusan iti mabiit. Ay nakablawan ka, anak ko.
Nakaturpos ka ni ti kolehiyo. Babaan day ti ititulong ni Auntie Sylvia kanyak nanang. Wen nga rod, ay na, oray na unget ka ni strikto ni Antim. Naparabor lata, saan na naimot? Wen nga rod nanang? Anak ko, kablaawan ka. Ha? Tatang? Wan anak ko, nagsubli akon. Katagyaman ak, tainawat nakmanan ti inam. Pudno ka di nanang? Wen lili, pinakawan kun ata nagbalbali umatan. Nagagat pa yan ngagtrabaho. Napanagnagak ti panagbalbaliw nan. Iso nga awatan tamanan ati amam anak ko. Akat nasayaat nga rod ano nagbalbaliw kayon, tatang. Nagsweldo kan, Lili? Wen auntie. Mabitlaang tekan kayo iti kwartayo. Adtoy auntie. Ni, apay day ta kwarta. Ikan kayo mat iti kwartayo Tainik ikandak mat idi auntie. Ay saan? Idulin mo day ta. Agurnong kakit di para iti masakbayam. Wano saan dananang kantatang mo ti ikam. Ha? Isuda ti rumbang at tulungam. Saan asya? Auntie? Iso a pinagadal ka, tapno saan ka maitulad ka dagiti dadakkel mo. Taam mo matirigat da. Ngam saan ka nga obligaan amang tad iti kwarta kadakwada. Adakan ka no ikam idawan na saan. Tulungak ida auntie, takaasi damat. Nasaya at matama panunot mo dayta. Ay, anya nga'y kat si kamo latinamnamaan da makatulong kadakwada. Iso apang nga asim, tadi mo imutan ida, wan? Wen auntie? Naimbagmat na nakapasyar kayo, manang Petra, manong Guryo. Kat, inikan na kayo ni Lili iti kwartayo. Wen ading. Ipag, pakawanan na kuma. Pinagpanunutan kay ti dakas iti kalabas. Wan, amok amin nga imbagbagam iti kalabas. Ngamjak to pulos maaramid na. Binilin ko pa'y nga rod ni Lili at tulungan na kayo. Wan nga rod ipag. Nagsaya at kaunay. Ta tinulungam ti kaanakam. Amok tirigat yo. Iso nga inaramid ko ti kasyay. Saan kayo adisidido amang paadal iti anak yo? Iso asyak tinangakam iti akman nyo kumaadadakkel na. Ngamjak ibuy-buy-buy deta. Kaya't kayo la apalagipan. Pasensya kan ading ko. Uwan ipag. Pasensya ka lakuman. Kat agyaman kami manan ititulong mo kada kami. Di tayo kumagbalin apabayawan no man nagbaybay kadagiti anak tayo. Tano agbaligi da baligi tayo matlaeng adadakkel da. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan. Di tayo drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manen kada kayo amin. Nga po Diyos timang trabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa.